Bayat iti panagari ni Ari David. Adu di kiti nanap aramidan gapo adigiti sasao nga nagtaod iti Dios. Digitoy akas mabasa iti may kadwa Samuel City iti 18. Edin nga rod ni David simbrek ket nagtalaw iti sangon ni Jehovah ket kinunana, O Dios, siya sinuak aya ken anya iti balay ko. Ta iti balay na kabsat no may panggap kadigiti linaon, kadigiti asorsurat ngayon na ibagbaga. Adamot laeng iti kaungan na, iti puso na, ken di panunot na. Dayta ngayon na panagturay, kadigiti nasaya abanbanan. Ngayon na ibagbaga. Tapno iyugnak agingga ditoy kas kinunana migitoy anaylana karigit sorsora. Iti mabasa iti may kadwa Samuel City iti 21 gapuna iti sauen ken mayalawbog ita pusom metlaeng inaramid mo daytoy a kinadakkel tapno iso iti ipakaammo iti adipen mo. Di kita kabsat ti adda nga ibagbagana kadigitoy nga may panggep iti bayat iti na panagari. So di kita kabsatin na ibagbaga kas adda atanda. Iti mabasa iti may kadwa Samuel City iti 22. Gapuna asyak nadayag ka o Diyos, agsipod ta awan it sa bali, akaskin ka awan iti siya sinuman a Diyos, iti laksid mo amayalubog iti so amin nga nagdengdengeg babaen karigiti kapay yagni ken iti inna panagdaydaya. So di kita kabsatin na ibagbaga kas di kita pamanetnet amabasa iti may kadwa Samuel City iti 24. Ket sika binangon mo amay paayken ka metlaeng iti ilim nga Israel tapno so amin nga ilim nga agnanayon ket sika o Dios nagbalin ka ayos da. Di kita tin na ibagbaga kas kadigiti inna iturayan digitoy akay papanan. Iti mabasa iti may kadwa Samuel 8 iti 15 ket ni David nagari so amin nga Israel ken ni David tinungpal na ikinastisya ken kinalinteg iti so amin nga Elina di kita. Tayo iti bagbagara iti tuktukuyin ng Elina adamot laeng iti kaungan kadigiti panpanunot na nagturog iti Dios di kita. Kaya na ibagbaga akas balikas. Iti mabasa iti may kadwa Samuel 9 iti 1. Ket ni David kinunana adda apay siya sinuman amatda iti balay ti ni Saul tapno iparangko kuma kenkwana iti kas may puon kini Jonathan. So di kita kabsat iti kabuklan kadigitoy nga ibagbagana kadigiti adda tilinaon iti Biblia. So kadigiti kabsat alaen tayo kadi ti usto akay papanan na kagturong iti Dios kadigitoy so ti may paay kenkwana nga agnanayon nga dijekas naikari nga papanan iti tunggal maysa kadigiti agaramid kadigiti kinaimbag. So di kita kabsat ket agyamanak kadigitoy asasao ngayon nakidangdanon kada kayo iti Facebook ken iti YouTube tadda digiti kabsat ngayon kayo mabuya manggan kadigitoy asasao iti Dios ket agyamanak Dios Ama ang manakabalin sa amin. Amen.